Köydeşler körüşüvi nesillerni bağlağan ve büyük sevgi aşlağan güzel bir añanedir. Avgust ayı, raatlıq künü, Qatırşa saraylılar bugün öz tuvğan köyüne köydeşler körüşüvine keldiler. На земле, которая пережила трагические события, вновь собрались те, для кого она навсегда останется родной. Уроженцы села Катырша-Сарай Карасу-Базарского района ежегодно в августе приезжают сюда, чтобы сохранить живую связь со своим прошлым и передать его своим детям и внукам. По традиции встречу односельчан начинают с молитв у памятника жертвам депортации 1944 года за тех, кто погиб в годы ссылки. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah rahmet eylesin. Allah Селями Сейтаблаеву почти 90 лет. 18 мая 1944 года он был восьмилетним ребенком. Несмотря на то, что уже прошло столько лет, ужасы и несправедливость того дня по сей день у него перед глазами. Bizge eki soldat keldi, tursattılar, añlattılar bizge. Biz almaycaq şeylerni özleri alıp yardım ettiler. Şunday şeyler tüşti bizge. Çıqardılar mezarlıqqa şu yerden. Alla bir nesini yahşılıq qonşumız rus olanı bar edi, İgor degen. Şonı kördim, şu bizim mallarnı, qoylarımız, nelerimiz bar edi, atlarımız, şularnı kelip şunı hatırlap qaldım. Toplap, beşiklenip özüne, даже bir eşkiniñ ulaqnı soyğan edi, qoylar, onıñ bir danesi qayda, qattıñız dep sorağan edi. Şundan bir dane yetişmey eşkiden, dep sorağan edi bir de. До депортации в Катырша-Сарай проживали преимущественно крымские татары. Они отличались своим трудолюбием, гостеприимством и душевностью. Bu köyde yaşağanlar mal, qoy, eşki tuta ediler, saire, boğday, arpa saça ediler, şuman. Bütün apaqaylar nede çalışa ediler, tütün, tütün qırmaq, tütün cıymaq, tütün qurutmaq. Uzun-uzun platformaları bar edi, tütün qurutqan, şunda çalışa ediler. O kolhoznıñ anbarları edi, skladlar. Boğday, un şunda, bütün kolhoznıñ nesi şunda tura edi. Вкусные угощения и зажигательные танцы. В такой теплой и дружеской атмосфере проходила встреча односельчан в Катырша-Сарай. Такие встречи помогают выходцам лучше понять свои корни и культуру, а также сохранить историю и память о предках. Bu köyde rahmetli menim babam adı Abseyit edi, bu köyde doğuldı. Mında kelsem men özüm duyğum başqa, başqa nefes alam. Onıñ içün yılda bir kere kelip özümizge bir zarâd alamız. Bu yıl bek çoq adam oldı, bu qadarlığın ası kütmegen edik. Onıñ içün yıldan yıl, ebet, çoqlaşmaq kerek, çünki torunlar, balalar episi körip, kelip baba-dedelerimiz mekânın körmek kerekler. Olarnı aşlamağa isteymiz işte. В Катырша-Сарае родился наш карбабашка. Вот, с самого детства до 6 лет он прожил здесь. Рассказывал про школу, как они учились, как, будучи с братьями, делали всякие плохие поступки, ну, детские какие-то вещи. Вот. Рассказывал, как на заднем фоне нас, у нас наблюдается лес, рассказывал, как они там гуляли. Вспоминает различных людей, соседей, друзей, которые когда-то вот в этот период жизни как-то прожили с ним, какая-то история забавная была. Я, когда приезжаю сюда, ну, во-первых, я горжусь Карбабашкой, потому что он прожил такую жизнь, он вернулся, бросив все, все свои достижения в Узбекистане, он вернулся туда, сюда, привез с собой детей, и мы уже родились на родной земле, будучи его внуками. И меня наполняет гордость за это. Mına bu toplaşqanda er daim quvanıp, даже söz taba almayman şu aytmağa. Но balalarımızğa, nesil balalarımızğa bu aşlamaq kerekmiz biz bara-bara. Yıl-yıldan, конечно, qartlarımız azaya, но biz isteymiz, чтоб er daim mından da çoq-çoq adamlar toplaşsınlar. Qatırşa Saray köyünde menim rahmetli babam Zevri Vaapov doğuldı. Babam pek çoq ayta edi özüniñ köyün. Qaç yıldan berli tırışamız bu köydeşler körüşüvine kelmege. Endi babam olmağan soñ episi tuvğan uruvlarımız, köydeşlerime toplaşıp, balalarınen, torunlarınen pek quvanıp kelemiz mında. Alla sağlıq bersin er kesge, kelgenlerine vaqıt tapıp, işlerini qaldırıp, bu endi körüşüvni toplağan, azirlegen adamlarğa pek çoq sağ olsunlar, Alla sağlıqlarını bersin. Для уроженцев села и их потомков Катырша-Сарай – место, где оживает прошлое, где связь поколений укрепляется через воспоминания, культуру и традиции. Эти ежегодные встречи – яркое свидетельство того, что память о родной земле жива и передается из поколения в поколение.